وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وعلى صحابته الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Ka Ala Taalaa tentu, tentoo muumee be Ala miŋ ye, a la neemoolu bee kaŋ, wo koolaa ka sali kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa miŋ mu n na annabiyoomoo ti, Ala ye miŋ tomboŋ ka annabiyoomeyaa daa soroŋ a la, ka a ke kiilaariyaa moolu labaŋo ti. Alamaa Ala neema la a ma, aniŋ a la saahiboolu, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ minnu bulata wolu nooma kuu bete baaroo la, kabiriŋ tiloo la fo ka naa bii la fo ka taa luŋ labaŋo na, m be beŋ na Ala ye luŋ miŋ na, tabaaraka wa taala. Wo bee koolaa ka baadimmaa bee la alu kontoŋ musilimeyaa la kontondiroo la, ka a fo bee ye ko, assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ɲiŋ mu n ye seyoo baa ti, ka beŋ ɲiŋ waati barakamaa la, ka ɲoo hakkiloo bulandi n na diinoo la, Ala ye n daa diinoo miŋ kamma, niŋ n futata fanaa m be n dantee la diinoo miŋ na. Musilimoolu namanaŋ kafu ɲoo ma kuu la miŋ kayiramaayaata, a benta, a barakata, miŋ tambita ka kafu ɲoo ma i la diinoo kuwo la, ka i la diinoo kacaa, ka a koyindi ɲoo ma. Ɲiŋ kamma moo kana bo duniyaa kono, i ye i bulu faa feŋ na, a ye a tara wo nte kese ti. Moo miŋ niŋ moolu buka kacaa diina kuwo la, i buka i la diinoo kuwo ɲininkaa, i buka a kosonsoŋ, ite si futa noo la yawmal qiyaama, i niŋ feŋ ye futa, i ye a fo i ye ko ntolu maŋ i bula ɲiŋ na. Wo le ye a tinna moo ka a la baluwo samba ɲaamiŋ, a ɲaŋ na a la diinoo fanaa samba la wo ɲaama le. Hadamadiŋ waati niŋ waati ka taa hospital le, i ye i baloo jiibee, i yeloo be ɲaadii le, i la jaata kendeyaa be ɲaadii le. A doo be a to fo niŋ i futata tembe be tembe to, i ka a fo i ye le ko karoo maŋ ɲaŋ tambi la i maŋ futa hospital i ye taa i baloo jiibee. Ɲiŋ kamma feŋ kana ɲapi i kaŋ kataboo kono, a ye i kalabeŋ waati kiliŋ. Niŋ moo ka wo ke a la jaata kendeyaa le la, a la diinoo min baabi awla, i la diinoo jarita waati wo waati, i niŋ musilimoolu ka a kacaa. Minnu ye Ala loŋ, ye kiilaa loŋ, sallallahu alayhi wa sallam, ye feŋ loŋ Ala la kitaaboo to, ye feŋ loŋ kiilaa la sunnoo to, alayhi salatu wassalam. Hani niŋ faŋ karannaa le mu i ti, i niŋ karannaalu ɲaŋ na ka kacaa, soko niŋ i maŋ ke karannaa ti. Moo miŋ ye a loŋ ko karannaa le mu a ti, karannaa katuutaa le mu a ti, wo le niŋ karannaalu ka beŋ. Aniŋ i ka londoo kosonsoŋ. Ɲiŋ kamma a si a siŋo loo dulaa loŋ. Ate ye doo muta ko a bambanta, a tara wo maŋ bambaŋ. I se wo baayi ɲoo to, a se wo tu jee. A ye doo muta ko wo lamfuta, a tara wo bambanta le, a se wo muta kuu ke. Soko miŋ maŋ karaŋ duŋ, ite maariyo ɲanta le i ye tu i la diinoo kuwo kosonsoŋ na, i ye tu a ɲininkaa la. Hadamadiŋo la diinoo, a be i la sinfaaɲaa bee le nooma. I la baluwo, a karoo bee kew, diinoo be i nooma a bee to. A ye i yaamari ɲaamiŋ, i ɲaŋ na a ke la wo le ɲaama. A ye i fatandi miŋ na, i ɲaŋ na jamfa la wo la. Ɲiŋ kamma i la duniyaa se beteyaa, i la laakira ye tambi wo la. Ɲiŋ duniyaa jaŋ, ntolu mu jaŋ luntaŋolu le ti. Bari moo doolu maŋ a kalamuta, wolu ye a muta ko jaatiyolu le mu i ti, falimbantaŋolu le mu i ti jaŋ. Moo maŋ ke jaŋ falimbantaŋ ti. M bee mu naalaa le ti, aduŋ m bee mu wulilaa le ti. Wo le ye a tinna i ye ɲiŋ fo ko Isa ibnu Maryam, a tarata a ka ɲiŋ fo a la diyaamoo kono, "U'buruha wa la tu'ammiruha." Ali a kuntu, ali a tee, ali kana jee bajoŋ ke. Jee nte sabati dinkiraa ti. Niŋ moo miŋ ye a loŋ ko ite maŋ ke sabatilaa ti, tambilaa le mu i ti, ite maariyo be hakkiloo tu la duniyaa to le. I be a kata la i la mammaŋ, i la taa niŋ naa, i la duŋ niŋ bo, i ye a bee loo kuu kaŋ miŋ ye i sii duniyaa jaŋ. Wo le mu Ala batoo ti. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ala ko n maŋ jinoolu niŋ hadamadiŋolu daa feŋ wo feŋ kamma, fo ka nte kilimbaayandi batoo la. Ɲiŋ ne duŋ i daa la, ɲiŋ ne mu i naa kuwo ti, i be i dantee la ɲiŋ ne la. Moo miŋ maŋ wo bula kala la, i maŋ a loŋ fanaŋ, ite maariyo maŋ i naa kuwo loŋ, i maŋ i doo loŋ. Woto wo saabu la, a ɲiiɲaata ntolu musilimoolu, Ŋa a loŋ ko n bi jaŋ puru ka Ala le batu jalla wa ala, ka a kilimbaayandi. Ɲaŋ na ka a loŋ ntolu musilimoolu ko Ala jalla wa ala, a ye n suwandi le, a ye n tomboŋ ka n ke musilimoo ti, wo mu tombondiroo doo le ti, a mu kerekerloo le ti. A maŋ naa daŋ ke la musilimoo ti wo ɲaama doroŋ, a ye n ke kiilaa mantoo ti, sallallahu alayhi wa sallam. Ŋa a je niŋ ŋa kiilaa too fo, ali buka salaamu. A ye n ke kiilaa mantoo ti, wo mu wirikinteyaa le ti, a mu kallankeyaa le ti. Al Imam Abil Abbas Suhayli rahimahullah, a ye ɲiŋ fo a la kumakaŋo doo to, ka seewoo ɲiŋ na Ala le ye i ke kiilaa mantoo ti. A maŋ i ke Muusa mantoo ti. A maŋ i ke Isa mantoo ti. A maŋ i ke Yusufa mantoo ti. Bari a ye i ke jumaa le mantoo ti? Muhammad ibn Abdillah, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Wo mu wirikinteyaa le ti, a mu kallankeyaa le ti, a mu Ala la kerekerloo le ti. Wo le ye a tinna keebaa ko: مما زادني شرفا وتيها، وكدت بأخمصي أطأ الثريا، دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن صيرت أحمد لي نبيا. A ko miŋ ye n sewo, a ye n tiilaa, a ye n maadiyaa, a ye n balafiriŋ. A tuta domondiŋ m be n sawuŋ na ka n siŋo loo Surayya looloo kaŋ. Kontaanoo niŋ sewo saabu la, n na duŋ joŋolu kono, ite Ala niŋ i ko يا عبادي, n ka tara i kono. Aniŋ i ye n ke kiilaa mantoo ti, sallallahu alayhi wa sallam. Wo saabu la niŋ Ala neemata moo miŋ ma, a ye i ke musilimoo ti, a ye i ke kiilaa mantoo ti, ite ɲaa maŋ ɲaŋ bo la mantoo koteŋ fee miŋ te kiilaa mantoo ti. I ɲaa maŋ ɲaŋ bo la mantoo koteŋ fee miŋ te kiilaa mantoo ti, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Ntolu mu musilimoolu le ti, m mu kiilaa mantoo le ti. Mantoolu bee kayiramaa, Ala ko: كنتم خير أمة أخرجت للناس. Atolu le mu mantoo bee kayiramaa ti, i ye minnu funtandi moolu kono. Kabiriŋ Adama la, fo ka naa bula bii la, fo ka taa luŋ labaŋo, mantoo te soto la miŋ fisiyaata kiilaa mantoo ti. كنتم خير أمة أخرجت للناس. Fo wo maŋ ntolu wasa baŋ? Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam: أنتم موفون 70 من الأمم، أنتم خيرها. Mantoo 70, atolu be wolu le noo kaŋ, atolu le fisata wo bee ti tew. Kiilaa alayhi salatu wassalam, ate le mu صاحب الشفاعة الكبرى. Kanjurubaa miŋ yawmal qiyama, annabiyomoolu bee be kori la ka Ala daani a la, kiilaa le be Ala daani la a la, sallallahu alayhi wa sallam. Atolu la annabiyomoo mu wo le ti. Kiilaa alayhi salatu wassalam, aljanna bundaa, i be a yele la foloo le ka duŋ jee. Nuhu la moolu te duŋ na, Adama te duŋ na fo kiilaa ye duŋ foloo. Kiilaa ko: آتي باب الجنة، آتي باب الجنة، فيقال لي: بك أمرت ألا أفتح لأحد قبلك. A ko m bi naa aljanna bundaa to yawmal qiyama, i be a fo la n ɲe, i ye i yaamari miŋ na wo loŋ n kana bundaa yele moo ye niŋ a maŋ ke ite ti. Wo annabiyomoo, wo le mu ali la annabiyomoo ti, wo le mu ali la kiilaariyaamoo ti, wo le mu ali kanjurulaa ti yawmal qiyama, wo le mu ali mindilaa ti في الحوض, daloo to, ate le be ali mindi la, sallallahu alayhi wa sallam. Muŋ ne ye a tinna musilimoolu ka naa ɲaaboo kiristiyanoolu fee? Muŋ ne ye a tinna musilimoolu, ŋa ɲiŋ miŋ bee fo, annabiyomoo miŋ Ala ye ɲiŋ bee ke a ye, خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. A ko: لا نبي بعدي. Nte kiilaa koolaa annabiyomoo te jee. أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر. Nte le mu Adama diŋo bee kallankewo ti, a bee kuntonkoo ti. Atolu la annabiyomoo mu wo le ti. Ali ka naa ɲaaboo kiristiyanoolu fee, minnu ali niŋ i maŋ deŋ diina la, bari ali niŋ i maŋ deŋ Ala la jalla wa ala. Baawo itolu la Ala mu saba le ti. Ala saba le be i bulu. إن الله ثالث ثلاثة. Fo Ala maŋ wo le fo i la kuwo to baŋ? Isa, wo mu i yaa Ala ti. A naa miŋ mu Mariyama ti, wo fanaŋ mu i yaa Ala ti. Aniŋ jumaa, aniŋ Ala keta jelu ti? Saba. Ali niŋ i denta Ala la, fo ali niŋ i maŋ deŋ Ala la. Baa ntolu la Ala mu kiliŋ ne ti, jalla wa ala. Kiristiyaanoolu la Ala mu saba le ti. Kiristiyaanoolu ye musoo sotondi Ala ye, tabaraka wa taala. Ala ko, mattakhadha sahibatan wala walada. A namaŋ domoɲoo soto, soko a si diŋo soto, jalla wa ala. Silamoolu minnu sonta Ala la nomoɲoo sotoo la, a ye a tara Ala ye a sabatindi ko ate maŋ nomoɲoo soto. Wo moolu, ali niŋ wolu denta diinoo la le baŋ? Ali niŋ i maŋ deŋ diinoo la. Baa ate te haaɲi la a fo la ko Ala ye nomoɲoo soto. Ala ko, mattakhadha sahibatan wala walada. Haa? Ala. Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu waliyyun mina adh-dhull, wa lam yakun lahu sharikun fil mulk, wa lam yakun lahu waliyyun mina adh-dhull. Ala le mu wo ti, tabaraka wa taala. Amma itolu la jeeroo to, Ala subhanahu wa taala, nomoɲoo be a bulu, diŋo be a bulu. Wo le mu Christianity ti. Ali niŋ i maŋ deŋ diinoo la, ali niŋ i maŋ deŋ annabiyoomoo la, ali niŋ i maŋ deŋ tafundoo la, ali be fisiyaariŋ i ti ɲaŋ bee ɲaama. Muŋ ye a tinna ali be ɲaaboo la i fee? N ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, n na diinoo le ye a fo. N niŋ kiristiyaanoolu la siiɲooyaa, n be wo kantariŋ. Kitaaboolu le safeeta wo la, diina dunkewolu minnu ye a loŋ ko ahlu kitaaboolu lemu, i niŋ musilimoolu be siiɲaa miŋ ke. Al Imam Ibn Qayyim rahimahullah, a ye kitaabu muumee safee le ko Ahkam Ahli Dhimma. Kiilaa niŋ Yahuudoolu siita Madina, aniŋ Nasaaraalu siita, i siiɲaa diyaata, bari wo maŋ a tinna miŋ mu tafundoo ti, a maŋ wo koyindi. Ka a koyindi ko ntolu maŋ soŋ moo la diinoo la miŋ ye musoo sotondi Ala ye. N maŋ soŋ moo la diinoo la miŋ ye diŋo sotondi Ala ye, tabaraka wa taala. N maŋ soŋ wo la. Niŋ i siita ɲaa wo ɲaa, n maŋ soŋ wo la. Niŋ i kafuta ɲaa wo ɲaa, n maŋ soŋ wo la. Ntolu be n na diinoo le nooma, diinoo le ye a dandi n ɲe puru ŋa kiristiyaanoo futuu. Ate le ye a dandi n ɲe puru ŋa Yahuudu musoo futuu. Wo diinoo le ye a yitandi n na ko n niŋ i te diina kiliŋ. Wo diinoo le ye a yitandi n na ko itolu le ka ɲiŋ fo ko Ala saba le bi jee. At-tathlis. Wo diinoo le ye a yitandi n na ko itolu le ko Ala ye nomoɲoo soto, itolu le ko Ala ye musoo soto, a ye diŋo soto. Woto fo ka wo koyindi. Niŋ i maŋ deŋ feetoo la, n na feetoo, bannaa saloo, sunkari saloo, jumaluŋ. Muhammadu kiilaa ye ɲiŋ ne fo n ɲe, sallallahu alaihi wasallam. Ntolu la eedoo mu ɲiŋ ne ti, musilimoolu la eedoo. Amma Christmasoo, n na haaji te a bala, la min qaribin wala min ba'id. Musilimoo miŋ a be dankeneyaariŋ Ala la kilimbaayaa la, a be sondiŋ kiilaa la kiilaayaa la, haaji maŋ tara a bala a bulu kiristiyaanoolu la santalaa to. A la haaji maŋ tara a to. Musilimediŋo maŋ ɲaŋ wuli la wo suutoo ka moolu tuloo kutindi petaaru kumandoo la. So ke ɲiŋ fanaa noo la i niŋ a be yayi la saatewo kono. Musilimediŋo maŋ ɲaŋ na wo ke la abada. Musilimediŋo maŋ ɲaŋ na baloonoolu, ɲiŋ fuunu batandiŋolu ka i ke a la bundaalu la, walla ka i ɲiŋ fulaawoolu la ka a dii moolu la ka a fo ka i kontoŋ sankutoo la. Musilimediŋo maŋ ɲaŋ wo ke la. Musilimediŋo maŋ ɲaŋ na a fo la a ɲoŋ doo musilimoo ye, Happy New Year, walla ka a fo kiristiyaanoo ye ko Happy New Year. Musilimediŋo maŋ ɲaŋ wo ke la. Hada haramun bi ittifaqil ulama. A haraamuta le ijma'an qawlan wahidan. Musilimoo maŋ ɲaŋ na i daa duŋ na kaafiroolu la beŋo. Al Imam Ibn Qayyim a ye a fo koyindi fi ahkami ahli dhimma. Ko faŋ jeenoo wo le junuboo dooyaata kaafiroolu kafuɲooyaa ti ka duŋ i la ɲiŋ kuwolu kono. Jeenoo junuboo wo le dooyaata ka i daa bula ɲiŋ Kirismasoo kidimandoo. Bi maana Kirismasoo kidimandoo, wo le junuboo siyaata jeenoo junuboo ti. I ye a loŋ wo nte sanaarilaŋ ti, aduŋ a maŋ ke kampaayaaraŋ ti. Kaatu ko, a kumoo fasaroo mu muŋ ne ti, Ala ye diŋo le soto, n ka naa wo diŋo le kulli. Ala duŋ ko nte Ala n kallankeeyaata, n buuɲaata diŋ sotoo ye. Ala ka kumoo ɲiŋ i la fo a kuliyaata. Fasaŋo lafita ka faraŋ faraŋ a kumoo la koleyaa saabu la, bankoo lafita ka feteŋ feteŋ kumoo ɲiŋ na koleyaa saabu la. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Niŋ kuu miŋ be wo ɲaama, musilimoolu, ali la dimbaayaalu kanta, i kana i daa bula kirisitiyanoolu fee Kirismasoo balundoo. Musilimoolu, ali la dimbaayaalu kanta, i kana wo suutoo ke petaari kumandoo ti musilimoolu la bankoo kaŋ, bankoo miŋ 95% a bee mu musilimoolu le. Musilimoolu, ali la dimbaayaalu kanta, i kana i la naaniŋ buuroolu miŋ, i kana i la keebu jeenoolu domo. Muŋ na konkoo le be ali la baŋ, muŋ na domori kuu mu ɲiŋ ti? Musilimoolu, ɲiŋ keta balafaa ti. Muŋ na domori kuu mu ɲiŋ ti? Fo labaŋ, kirisitiyanoolu la domoroo, atolu lelu ka a fuufuu i koto. N bota saatewo doo to kunuŋ, i ye a fo n ye ko niŋ ɲiŋ luŋ siita, kirisitiyanoolu meŋ bi jee, i ka kaleeroo dii musilimoolu la le, ka a fo i ye ko atolu si ɲiŋ tabi. Musilimoolu la domori kuwo ye nte jaakali baake. Hani n ɲaa ye a je, manjaakoolu la saŋaboo, kaafiroolu jalambatulaalu la saŋaboo, n ɲaa ye a je, niŋ i be a ke la, i ka ninsoo dii musilimoolu le, ka a fo i ko, ali fanaŋ ye ɲiŋ taa, wolu le wo bee wo ka i daa bula jee. Subu kuwo saabu la. Fo ɲiŋ te balafaa ti baŋ? I la diinoo, wo le ye i bali doloo miŋo la, wo diinoo miŋ ye i bali doloo miŋo la, wo le ye i bali feŋo bee domoo la, i ye miŋ faa Ala tanoo ye jalla wa ala. Muŋ ne be i duŋ na domoo la? Ali ka muŋ ne ɲini kirisitiyanoolu la naaniŋ buuroolu bala, aniŋ i la bomboŋolu bala, aniŋ i la suboolu bala, luŋ kidimandoo la miŋ Ala maŋ soŋ a la jalla wa ala? Ali ŋa n hakilitu, n kana n na diinoo kuruja. Ali ŋa n hakilitu, n kana Ala feeyaa jalla wa ala. Ala kallankeeyaata ka diŋo soto, ka nomoɲoo soto. Niŋ moolu sotota minnu ye wo laa a la, i be wo luŋ kidimandi la, ite musilimoo maŋ ɲaŋ na i daa bula la. I maŋ ɲaŋ na i daa bula la. Wo bee koolaa musilimoolu ɲaŋ na ka miŋ loŋ, i kana ɲina a la, wo le mu ɲiŋ ti ko Christianity, tubaaboolu le naa naata ntolu kaŋ. Kiilaa Muhammad ibn Abdullah, wo niŋ Christianity maŋ naa ntolu kaŋ. A niŋ muŋ ne naata n kaŋ? Al Islam. Musilimeyaa diinoo, kiilaa niŋ wo le naata. Ntolu be wo le noo kaŋ. Musilimeyaa duŋ be ɲaamiŋ, i be ke la musilimoo le ti. Niŋ i maŋ paree ke la musilimoo ti, i ye ke musilimoo tanoo ti. Ya ayyuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa, ka muumee duŋ diinoo kono. I muumee le be duŋ na jee kew. Niŋ i muumee te duŋ noo la jee to, i ye muumee bo jee. N ko moo maŋ i forcé duŋo la jee to. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Niŋ a diyaata i ye ke musilimoo, niŋ a maŋ diyaa i ye kana ke musilimoo. I te moo toora la niŋ a maŋ ke kunkoloo ti. I te moo toora la niŋ a maŋ ke kunkoloo. Nasaaraalu maŋ ke ntolu ɲiŋo ti. Moo doo si ɲiŋ fo, bari Cheikh Omar kana ɲiŋ fo, n niŋ kirisitiyaanoolu be siiriŋ. Niŋ i be siiriŋ, bari Ala, a ye a yitandi n na ko ɲiŋ nte i ti. N joŋolu le mu i ti. Niŋ luŋ miŋ na wo filita i ma, i ɲinata wo la, i ye a muta ko i ɲiŋolu le mu i ti. I ka i faŋo la neenee. Kirisitiyaanoolu maŋ kaani ɲinnu ti. I ye ɲaa dii ali fee ɲaa wo ɲaa, i ye kuma diimaa fo ali ye ɲaa wo ɲaa, i maŋ kaani ɲiŋ ti. Yahuudoolu maŋ kaani ɲinnu ti. Ala ye a fo, ya ayyuha alladhina amanu, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzuwan wa la'iba min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya, wattaqullaha in kuntum mu'minin. Atolu liimaaniyaa moo, ali kana moolu ke ali teeri ti minnu ye ali la diinoo ke kampaayaaraŋo ti. I ye ali la diinoo muta feeyaaraŋo ti. I jututa ali la diinoo la. Ali la sitifaanoolu, i maŋ lafi a la, i maŋ lafi diinoo ɲiŋ. France, i ka a fo musilimoolu les gens sales, wo le mu moo nooriŋolu. I balanta wadanoo la i la bankoolu kaŋ, ali ye a kalamuta. Musilimoolu la jaamewo, i niŋ musilimoolu be siiriŋ. Musilimoolu be bankoo lafaa la, économique la karoo la, karoo bee la karoo la. Bari i be balandiŋ i la diinoo la taaɲaa. A maŋ mee Macron ye miŋ fo France, ali ye a moyi. Ka moolu forcer pour ka diinoo taamandi komiŋ Français lafita a la ɲaamiŋ. A maŋ ke komiŋ kiilaa ye a naati ɲaamiŋ, sallallahu alayhi wa sallam. A maŋ ke komiŋ kiilaa ye a naati ɲaamiŋ. Wolu maŋ kaani ɲinnu ti, Ala ye a koyindi ali ma. La tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwa. Ali kana moolu ke ali teeri ti, minnu ye ali la diinoo ke feeyaaraŋo. Ala ye a koyindi fo a maŋ a koyindi? Ala ko jalla wa ala, ya ayyuha alladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wannasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd. Atolu liimaaniyaa moolu, ali kana Yahuudoolu niŋ Nasaaraalu ke ali teeri ti, i dammaalu le mu ɲoo teeri ti. Atolu nte teeri ti. Ala ko jalla wa ala, waddu ma anittum. Miŋ be ali toora la, wo le mu i la lafoo ti. Waddu ma anittum. Miŋ be ali toora la doroŋ, wo le mu i la lafoo ti. Ali la kayirante, wo te diyaariŋ. Qad badatil baghda'u min afwahihim. I fookaŋo, a ye a koyindi le ko i maŋ lafa. Ali kaŋo be lankenemariŋ i la diyaamoo to le. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. I sondomoo be miŋ maaboriŋ ali kamma, wo le warata i daa ka miŋ fo. Qad bayyana lakumul ayati in kuntum ta'qilun. Ala ko wallahi ŋa kuwo bee bo ali ye ɲoo to le, niŋ a tara ali hakkiloo be ali bala. Bari musilimoolu jamaa baalu, i te a kalamutariŋ wo ɲaa. Ala ko jalla wa ala kiilaa ye, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudoolu niŋ nasaaraalu nene te duɲa la ali ma. I ye a faamu? I te duɲa la ali ma abadan, fo ali ye bula i la siloo le nooma. Ɲiŋ mu Ala la daaloo le ti, miŋ ye a loŋ ko tooɲaa doroŋ ne mu a ti, faniyaa te a kono. Atolu musilimoolu, ali sonta ko kitaabu wo kitaabu niŋ a be ali bulu, miŋ tooɲaayaata a bee ti, wo mu Ala la daaloo le ti, wo le mu Qur'aanoo ti. Ala ye a koyindi wo to le ko Yahuudoolu niŋ Nasaaraalu, i maŋ ke ali ɲinnu ti. I maŋ lafi ali la hayiroo la, Ala ye wo koyindi ali ma le. Tayyib. Silaŋ moo doo si a fo n ye ko ad-dalilu min al-waqi'. Muŋ ne mu daliiloo ti n na baluwo kono miŋ ka a yitandi ko Ala ye ɲiŋ miŋ fo teŋ wo le mu tooɲaa ti? Ala la kumoo wo te, sika te wo to. Wa man asdaqu min Allahi qila. Jumaa le bi jee miŋ na kumoo tooɲaayaata Ala la kumoo? A te keeriŋ. Tayyib, ad-dalilu min al-waqi', wo le n na baluwo ye miŋ yitandi. Christianolu le naata ka n colonize Afrique, n na ɲiŋ bankoolu jaŋ, banku 54. Kiliŋ te a faŋ sotoriŋ, kiliŋ te a faŋ bulu. Banku 54, m maŋ faŋ soto hani m be bii miŋ to. Jumaalu le naata, i sapita n kaŋ jaŋ, i ye n talaa ɲoo teema, i ye doo ke Portugaaloolu la bankoo ti, Portugeelu la bankoo ti, i ye doo ke Faranseelu la bankoo ti, i ye doolu ke Angaleelu la bankoo ti. A ka miŋ ntolu maŋ ke hadamadiŋnu ti. Miŋ diyaata i ye ntolu la kuwo to, i ye wo le ke, i ye n talaa ɲoo teema. I ye n na baadiŋyaalu kuntu wo saabu la. Gambia, Senegal, Guinée Bissau, Guinée Conakry. A bee sii kiliŋ, a bee banku kiliŋ, a bee baadiŋ kiliŋ. Bari niŋ i futata Guinée frontière to, i be a miira ite mu Gambianoo ti, Gambia la passeport be i bulu, i be a miira ko i niŋ wo Guinéenkoolu buka kaŋ kiliŋ fo, i niŋ i maŋ deŋ wuluwo la faŋ. Hakkile i be muamala la ɲaamiŋ, i be kodoolu taa la i bulu, i be feŋke la, niŋ i ke be feŋke la, i maŋ ke jammoo ti. Jumaalu le ye wo landi n na bankoolu kaŋ? N ka atolu le ɲininkaa. Tubaaboo. Ja'u bil hudud al wahmiya, hudud wahmiya. I ye moolu landi a la, n sonta a la. Tubaaboolu naata n na civilisation miŋ be n bulu, i ye a bee buusi n bulu. Ntolu la yaa, i ye a loŋ ntolu yaa te ntolu bulu. Ntolu mu ɲankonkoroŋo ti. Tubaaboolu ye kalaŋ wo kalaŋ ke, n ka n kalaŋ wo la. Bii n na alifaa foloolu ka kurutoolu miŋ duŋ, bii niŋ i ka wo duŋ, moolu be jele i la. A doo be a to niŋ i ye kurutubaa duŋ, ɲiŋ kurutubaa caayaa, i ye wo duŋ, i taata musu ɲinoo la, ite te musu soto la. Aduŋ wo le mu n na culture ti, wo le mu n na yaa ti. Bari tubaaboolu ye n jutundi n na sitifaanoo la, i ye n jutundi n na diinoo la, miŋ faŋo mu n na naakuŋo ti ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. A jiibee ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, tubaabu karambuŋo miŋ bi jaŋ, wo diina karambuŋo le bi jaŋ baŋ? Ntolu la bankoo, n ka kodoo miŋ kafu ɲoo ma, moolu la naamoolu to, aniŋ motoolu ka miŋ joo, fo route taxi le baŋ, aniŋ miŋ bee ka soto min al mawarid, tubaabu karambuŋolu ka i la mizaniya bondi wo le to sanawiyan. Komi maana ka a fo ɲaadi la Angale kaŋo. I ɲanta i la budget bondi la, i ka a bondi wo le to, tubaabu karambuŋolu ɲanta sponsor la ɲaamiŋ, teachersolu ɲanta joo la ɲaamiŋ, pour muŋ karaŋ Angale kaŋo. Ntolu mu Angale le. N ka atolu le ɲininkaa, fo mu Angale le ti baŋ? N ka miŋ joo n na naamoo to, aniŋ kuwolu miŋ bee ka kafu ɲoo ma n na bankoo feŋo to. Wo kodoo ɲiŋ Angale kaŋo la budget ka bo wo le to, pour Angale kaŋo si karaŋ noo ɲaamiŋ. A karandirilaalu ye joo, a kuwolu ye topoto. Tayyib, wo annani ye a moyi le baŋ ko i siita i ko ŋa kacaa diina karambuŋolu la budget la? Ŋa daaroolu be sponsor la ɲaadii le, Arab karambuŋolu be sponsor la ɲaadii le, majilisoolu be taa noo la ɲaadii le, baawo wolu ka Ala niŋ kiilaa le karaŋ. Aduŋ ntolu na baluwo buka taa noo baluwo niŋ saayaa koo. Furee kuwo lem, Kaburu siŋo lem baŋ, furee baadewo lem, kasankee dadaa lem, saliwaati luuloolu, juma saloolu, bannaa saloolu, sunkaroolu, jakoolu, hijoolu, ɲiŋ bee mu Ala batu kuwolu le ti miŋ buka karaŋ Angalee karambuŋolu. Wolu ka karaŋ muntolu to? N ka atolu le ɲininkaa, ali n jaabi. Araabu karambuŋ saayiŋ, ntolu buka wo sponsor na, haaji maŋ tara a bala. Niŋ moo wo moo faata, misaali fo i faata Banjul le, ko Banjul almaami ko, n lafita ye sali n na ɲiŋ furendiŋo ma, a ko i ko nte sali la a ma. A la moolu be sewo la le baŋ? Wallahi alladhi la ilaha illa huwa. Diina kuwo nte kampaayaaraŋo ti. A maŋ ke kampaayaaraŋo ti. I niŋ i wuluuta, musilimoolu lelu be sii la ka i kulli. Bari pour que musoo futundi kewo ye, a ye diŋo soto, a ye ke halaali diŋo ti, a buka siti Angalee kaŋ na. A buka siti parliament. A ka siti jaameŋolu lelu kono. Minnu ka a siti wolu lemu diina karannaalu. Waayi, wo diina karannaalu, wolu la karambuŋolu, wolu budget buka landi wo ye, wolu maŋ tara kuu to. Wolu daa maŋ tara bankoo baluwo to. Almaamoolu aniŋ jaameŋolu, wolu maŋ nii soto bankoo la soto feŋo. M maŋ a loŋ fo n ka kumoo miŋ fo baŋ, ali ka a idrak le baŋ? Ali ka a moyi? Non, ali buka a moyi. De, miŋ bee ka soto, ali ye a kontoo loŋ. N niŋ kewo doo be kacaa la. Ŋa a fo a ye almawarid, komiŋ sotoo ka ke, bankoo ka taama ɲaamiŋ, sotoo ka ke siloolu minnu la. Ŋa a fo a ye, a ka a fo n ye fo Ustaz, fo atolu ye wolu loŋ. Ŋa a ko nte jiita kuu le ti sariya. Ali ka sotoo ka ke daamiŋ, ŋa a loŋ. Bari atolu ye a muta ko ntolu te kuu wo kuu kalama. Ntolu mu kunfiŋolu ti, ummi, shakhs la ya'rif shay'an. Silaŋ muŋ ne ye a tinna jaameŋolu buka nii soto, almaamoolu buka nii soto? Alhaji be Saudiya, almaamoolu ka joo, jaameŋolu ka joo, hatta Misra, hatta Tunis huna. Mauritania, Maghrib, musilime bankoolu, almaamoolu, i ka joo le. Almaamoolu ka joo le. Almaamoolu le be moolu la kulliyolu kunna, aniŋ i la futuu sitoolu. Itolu le be moolu la furewolu kunna, itolu le be moolu la juma saloolu kunna, aniŋ i la bannaa saloolu niŋ sunkari saloolu. Yoo, wolu maŋ tara kuu kunna, fo i ye kandi kolomoo samba naŋ jaameŋo to, aniŋ kayiti koyi woro, Ustaz, fo n ka fele. Ite miŋ ye kandi kolomoo samba, ite ka baluu kandi kolomoo le. I ka baluu kayiti koyoo le. Niŋ i ko mansa bi naa daamiŋ, minnu fanaalu te faŋ, karannaalu minnu te faŋ kalama, i te i la diinoo faŋo kalama. Baawo moo ka karaŋ ne, a maŋ a la diinoo kalama, wolu fanaalu ye taa kafu ɲoo ma, ka naa Kuraana kaamiloo karaŋ. Kuraanoo naata ka karaŋ wo le. Abadan. Kuraanoo maŋ naa wo kaŋ. Tubaaboolu lelu niŋ wo feeree bee naata ka itolu la civilisationoo karaŋ. I si a je moolu ka proud Angalee kaŋ foo la. Moolu ka proud Angalee kaŋ foo la, moolu ka proud Angaleeyaa la. Niŋ moo miŋ be England, i naata a katandiŋ, oh, wo tumoo m be Angleterre, you know, so niŋ a ye wo fo doroŋ, i si a je minnu te a kalama, wolu fanaŋ si a, a tarata Angleterre le. So i si a la kuwo kummaayandi, li annahu kana fi England. Garib. Tubaaboolu la feeree le mu wo ti. I ye moolu colonize jaŋ, i ye kuwo bee le ke n na jaŋ. I ye n ɲinandi n na hawiya la, ntolu la yaa, a bee le filita n ma. Ntolu yaa te ntolu bulu. M be nuŋ ɲaamiŋ tenteŋ komanto, m be nuŋ ɲaamiŋ, Chineseolu be wo le ɲaama, a felente Chineseolu taata. I la civilisationoo taata ɲaato, i la passeportoo bala, i la kaŋo be safeeriŋ a bala. Ntolu Angalee doroŋ, ntolu niŋ Angalee be faa la ɲoo ti. Ntolu maŋ faŋ soto. Ntolu te n faŋ soto la. Luŋ miŋ na n ka feŋkoo ke, n ka fête baa ke, n ka a fo ko Gambia ye a faŋ soto. Wo luŋ ne ye n commencé kuu kaŋ muta kuu ti. Bari moolu te a loŋ de. Luŋ miŋ na atolu ka a fo ko ŋa n faŋ soto le, wo luŋ ne ye ali muta kuu ke. Bari ali te a kalama. Niŋ a tara Ala jalla wa ala, a la hiinoo niŋ a la balafaa nteŋ, ɲiŋ karandirilaalu minnu ye a loŋ daaroolu be i bulu, aniŋ karambuŋolu be i bulu, Talinding ɲolu, aniŋ Cheikh Banding Dramé ɲolu, Cheikh Omar Khirris ɲolu, Cheikh Hatta Bojang ɲolu. Niŋ wolu nteŋ nuŋ Ala taa koolaa jalla wa ala, dombi nuŋ kuu si ke a si koleyaa. Niŋ majilisoolu nteŋ nuŋ kunuŋ, minnu ye a loŋ wo tumoo istimaaroo bi naa, wolu le bi jaŋ. I sabarita karandiroo la, i ye i la katandiŋo miŋ ke noo, i ye a ke noo, fo ɲiŋ Arab karambuŋolu la, niŋ wolu nteŋ nuŋ, dombi nuŋ kuu si ke, moo te i buloo biti la. Daajikoo bee si tiɲaa, diinoo si fo a la fereŋ. I maŋ a je, Ali ɲaa maŋ a je ntolu la jaŋ, dolo buŋo be jaŋ juulu bulu. Dolo miŋo maŋ ke problème, bari ko taayi wo maŋ ɲaŋ muta la. Taayi niŋ dolo, muŋ ne mu wolu teema faroo? Ŋa atolu le ɲininkaa. Taa le fisiyaata dolo. Baawo dolo le mu asloo ti, yuqasu alayhi. Haa? Itolu le naata n kaŋ jaŋ, ali ɲaa be ɲiŋ sefe sutundiŋo miŋ na, ntolu la aadoo to m maŋ a loŋ. Ntolu fanaŋ niŋ aadoolu le minnu maŋ beteyaa, janniŋ itolu ka naa. Bari sipa sutuŋ, moo ye sipa duŋ caŋ. Ntolu la moo findu jaa, a te Mandinka kundaa to, a te Suruwaa kundaa, a te Sarakulee kundaa, a te Fula kundaa, aniŋ kundaa koteŋo. Ɲiŋ heesaloo, ka i baloo bondi findiŋ, Ala ye i daa ɲaamiŋ, ka i baloo bee koyi. Tubaaboolu le naa jooraŋolu naata n kaŋ jaŋ. Ɲiŋ ɲaatimba cokoolu, ɲiŋ ŋooriŋ cokoolu, ɲiŋ baal puseeroolu, ntolu maŋ baal puseeroolu, ntolu ŋa tantaŋolu le loŋ. Seeni Jaloo ɲolu, aniŋ Sewru Baalu, aniŋ fonkoolu. Bari ɲiŋ keeɲaa niŋ be keriŋ danse, niŋ a meeta lampoo dibi, i ka a fo ko fonko le moo ti biti, sunkutoolu niŋ kammaano. Tubaaboolu le naata n kaŋ. Ite tiɲaa wo tiɲaa loŋ, tubaaboolu le naata a ti ntolu kaŋ jaŋ. Ala ko jalla wa ala, la ya'lunakum khabala. I te toora jenkendilaalu ye, i te dasa la alu to toora kuu la. Toora wo toora niŋ i si a laa noo ali kaŋ, i be a ke la. Ntolu na diinoo, tubaaboolu ye wo landi karaŋ la, wo maŋ jara. Na hadamayaa, tubaaboolu ye wo fanaŋ landi karaŋ la, wo fanaŋ maŋ jara feŋ. Tubaaboolu la yaa wo le mu kuwo bee ti. Tubaaboolu la kaŋ wo le ɲanta ka fo, official language, ate le ɲanta ka fo jee. Ntolu la kaŋ wolu maŋ jara. Wo le be safeeriŋ na kayitoolu bala. Moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ Aŋalee kaŋ loŋ, i maŋ feŋ feŋ loŋ, i ka wolu saayindi kuwo doolu la, wolu faŋolu maŋ a loŋ i ka i saayindi miŋ na. Ite ka a saayindi ne teŋ ne, i ko i be jaŋ ne saayindi la. I ye a saayindi. Muŋ ne be a bala? Ite faŋo maŋ a loŋ. A ka wo kuyaata baa. Ɲiŋ ne mu tubaaboolu ti, minnu naata ka n kele, ntolu naata wolu le ke n teeroo ti, ŋa wolu le ke n na feŋo bee ti. Afrikanoo buka seewoo fanaŋ a ye tubaabu duu kayitoo soto. Afrikanoo buka seewoo fanaŋ a ye tubaaboolu la pareeɲaa ke. Afrikanoo buka seewoo fanaŋ a ye tubaabu diyaamoo ke. Niŋ Afrikanoo a ɲanta a faŋ to, wo le mu a ye Aŋalee kaŋ fo, walla a ye Faransee kaŋ fo. N na plane-olu kono miŋ ka n samba, niŋ musundiŋo naata ka fo, "Excuse me, what do you want?" A be jelu le fee, wandi musoo. I ka diyaamu nte miŋ ye, nte mu Aŋalee le. Hani Afrikanoo buka seewoo fanaŋ a tubaabuyaa. Miŋ bi taa office, a bee tu, a bee pantoloŋo ne ma, i ye ɲiŋ karawaati baajuloo taa, i ye a siti konto, fo i buka lafi le niŋ jiinoo la a fee. Niŋ moo miŋ ye wo ke, wo tumoo la a ye a faŋ je ko a kuninta le, a la mooyaa timmata, a kamanta. Bari niŋ a maŋ wo ke, i ye ɲiŋ garambuuboolu duŋ, i ye fonkoolu duŋ, i maŋ ɲaŋ wo to. Ɲiŋ ne mu tubaabuyaa ti. Tubaaboolu maŋ lafi ntolu la, i maŋ lafi n na ɲaatutaa la, ntolu faŋolu maŋ lafi n faŋ na. Kuruŋ ŋa a fo dulaa doo, a jiibee hani ɲiŋ booroolu, na moo fiŋ booroolu, a bee filita m ma. Because ɲiŋ pharmacienolu wo le ye a tinna ntolu filita n na booroolu. Hani n na katibulandilaalu bee be ɲiŋ na kaŋ katibulandoo. Nte maŋ a fo minnu ka katibulandoo ke, musoro la miŋ ye a loŋ ko Salal Muhammadu, walla Muhammadu, woto kumbu kumbu, bata kamba kaŋ. Bari niŋ katibulandoo mu jaararoo le ti miŋ ye a loŋ ko londoo le mu, a be moolu miŋ bulu, n na mansakundaalu aniŋ n na fentiyolu, i ɲanta naa tatwiir la le. Bi tabiatila. Nte taata Tunis. Tunis, i ka a tara le ɲiŋ boori suloolu niŋ fonko dulaalu le be jee, i ka i dadaa kuu le ye i bula dulaalu to moolu ka i saŋ. Bari ntolu la hajima taa Serekunda marché, jaameŋo daalu. I be a tara la boori sulu kotoolu, sanji 5 boori suloolu, aniŋ ɲinaŋ taalu, niŋ serinkoo taalu, i bee be kankaŋo be jurumari i bee kaŋ. Niŋ miŋ be a saŋ na, i be wo le saŋ. Because moo fiŋolu maŋ wo kummaayandi. N na haaji maŋ tara. Baa hani pharmacie koo faŋo na bas problème maŋ tara jee ntolu moo fiŋolu. Because ntolu maŋ ɲaŋ faŋ. Booroolu minnu ye a loŋ ko expire-ta, i ka naa wolu le taa i ye i waafi kuu moolu ma koteŋ. Booroolu minnu ye a loŋ ko niŋ moolu ye i miŋ i se i toora, i ka wolu le dii n na n ka a miŋ. Ŋa a kalamuta Senegal dulaa doo to. Docteur be jee miŋ ye a loŋ ko i ka booroolu dii a la, a ka moolu penke jiyo la, ɲiŋ jiyo. Wallahi billahi tallahi. Moolu ka naa i niŋ malaria la, a ka jiyo taa, a ka a bula feŋo kono, a ka i penku a la. A ka moo doolu le penku booroolu la, wolu ka kodi jamaa dii a la. Fo i naata a muta wo la i ye a bayi. Moo miŋ ka moolu penku jiyo. Moo feŋo. Ɲiŋ feŋolu miŋ ye a loŋ ko m be i domo la teŋ, doolu bi jee, wolu expire le, ɲiŋ siisee wutoolu, ɲiŋ corned beef ɲoolu, ite faŋo ye a loŋ fo moo suboolu le maŋ, fo muŋ suba le be moolu domori la. Niŋ miŋ be wo domo kaŋ, a ye a muta ko a civilized. Mais ali be kendeyaa la ɲaadii le? Ali be kendeyaa la ɲaadii? Ali ye baŋ ali la domoroolu to, ali ye baŋ senoo la, ali ye baŋ kuwo bee la. I ka a fo ko Minister of Agriculture le mu. Wolu te sene kuu kunna, fo maŋ a loŋ senoo faŋo, daboo faŋo ka muta ɲaadii. Ntolu be taa noo la waati jumaa le? Niŋ tuma miŋ na m be tubaaboolu nooma, n te taa noo la abada. Niŋ i te soŋ na diinoo la, i ye i daa miŋ kaŋ, woto i la i ye a muta komi Chinese olu ye i la i ye a muta ɲaamiŋ. Bari yaa te ntolu bulu, n na diinoo fanaŋ bee be ɲakali ɲakaliŋ m bulu. Niŋ i ko miŋ ye ko ali naa ŋa n dankuŋ Ala niŋ kiilaa la, wo ko ate be keebaa foloolu le nooma, ntolu be mamaɲolu le nooma, ntolu be tarika kaaru le, ntolu be fenke kaaru. Ntolu be wo le ɲaama, la ila haula wala ila haula. Musilimoo maŋ ɲaŋ tara la wo ɲaama. Ali ali hakkiloo tu kirisitiyanolu la diinoo to, ali ali daa bo Christmas kuwo to, ali ali daa bo balloon sitoolu to, aniŋ Happy New Year kuwo to, ofisoolu to. Musilimoo niŋ moo ko i ye Happy New Year, a fo a ye ko ntolu daa te wo to, hani n faŋo na saŋ yelemoo, miŋ mu musukotoo ti. Musukotoo karaŋ ti jee, ɲiŋ musukotoo karaŋo miŋ moolu ka a ke teŋ de, a maŋ tara kiilaa la diinoo kono. A maŋ tara jee. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا لا منجا ولا ملجا إلا إليه سبحان الله عدد سبحانه. A bee daa maŋ tara kiilaa la diinoo kono. Kiilaa maŋ wo loŋ, صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Ntolu faŋo na saŋ yelemoolu mu. Sako saŋ yelema miŋ ka n na saŋ yelema ti. Kirisitiyanolu la saŋ yelemoo maŋ ke n na saŋ yelema ti. Ali ali la dimbaayaalu muta, ali ali faŋ control. Ntolu la diinoo be looriŋ santo karoo le kaŋ, a maŋ tara looriŋ ɲiŋ December, January, fenke, fenke, itolu le naata, i ye wo faandi ali diŋ nursery school. I ka i tankandi a la kabiriŋ i be nursery school. Kari wo kari, tubaabu karoo, tili 29 mu miŋ ti baŋ, tili 31 mu miŋ ti. Ali diŋolu miŋ be 7 years, i ye a bee tanka. I be tubaabu karandiŋ kee kanaŋ baa sanji 14, a be ofisoo kono, i ye a ɲininkaa. Niŋ mandinka diŋo ne, i ka a ye ko mandinkoolu santo karoo i ka a fo a ɲaadii. A te a saata noo. Suruwaa wo ɲaama, joolaa wo ɲaama, fuloo wo ɲaama, sarakuloo wo ɲaama. Ite faŋo na kaŋo, ali la santo karoo i maŋ a loŋ noo. Niŋ i ko i ye a fo, kee kanaŋ jamaa bi jaŋ, niŋ i ko i ye a fo, musukotoo kee kotoo, annabi sukuwaa noolaa, noolaa fulanjaŋo, Rajabu kono, Rajabu sunkari kono, sunkaro, miŋ karoo bannaa kono, bannaa musukotoo, a te a fo noo. Bari niŋ i ko a ye January, a be a bori la seŋ seŋ fo a ye futa dantulaa. أفلا تعقلون. A fo de n te hakkilimaayaa la baŋ? A fo de n te hakkilimaayaa la baŋ? Ɲiŋ ne mu kuma sitiŋo ti n se miŋ fo noo n faŋo ye, ɲiŋ ne mu kuma sitiŋo ti n se miŋ fo noo ali ye, ali ali hakkili tu tubaaboolu la naatindi feŋolu to. I la domoroo la, ali ali hakkili tu a to, n baadiŋolu. N be a fo kaŋ ɲiŋ ne na siloo kaŋ Yakubu ɲoŋ. N ko i ko bii moo wo moo, ŋa a miira n be a fo la kaŋ atolu. Sanji 50 ka taa 60 kaŋ. Doolu bi jee wolu la jaata kendeyaa feŋ baa moolu ti. Doolu bi jee to wolu niŋ booroo ka dookuwo commencé kabiriŋ 55 years walla 50 years. Silaŋ booroo le ka tara i tembu tembu la fo janniŋ. Loolu niŋ i maŋ boori kese saba miŋ, i te wo fo la moo ye. I te wo fo la moo ye. Muŋ ne ye a saabu? Ali ka miŋ domo. Ali be a miŋ na doroŋ, ɲiŋ juice ɲoolu, juice ite faŋo maŋ a loŋ muŋ feŋ, ali ka a miŋ, ali la dindiŋolu ka a miŋ. N maŋ a loŋ dindiŋolu ka ɲiŋ miŋ, a ka tara niŋ a dirita a bee naki ɲoo la, a te wo faŋo loŋ. Dindiŋolu ka lafi a la baake teŋ. Chips, ali la dindiŋolu be a domo la, ali be a saŋ saŋ ne. Niŋ miŋ ye a kaŋo siti naŋ baajuloo la, wo ye duŋ supermarketoo kono, a be fenkoolu kafu la ɲoo. I be kuuraŋo le kafu kaŋ ɲoo ma, i ka a samba i la dimbaa ti. Ɲiŋ canned drinks ɲoolu, Pepsi ɲoolu, fenkoolu, ali be miŋ na doroŋ, ali la jaata kendeyaa te wolu bala. Hani londoo to, الأشياء الطبيعية, minnu ye a loŋ Ala faŋo ne daa, jamba kataŋ jambo, kenkele baalu, ali la jaata kendeyaa be wolu le bala. Bari tii doroŋ, ali ka tu tii miŋo. Ɲiŋ lait concentré sucre, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ, i ka a fo a ye Koni Milk. Ali ye a loŋ ne muŋ ne, fo keekee le mu, ali be a miŋ na doroŋ. Keekee nteŋ. I ka koolaalu dii atolu la doroŋ, aniŋ ka miŋ na, aniŋ taste ɲiŋ, a la seeroo ɲiŋ, koola ka feŋo ke jee doroŋ, atolu ka a fo wo le mu. Ali be kendeyaa la. 50 years, 55, ka taa 60 kaŋ. I niŋ booroolu le bi taa la waranta i ye paralyze, i ye siinoo i te taa noo. Because moolu ka miŋ domo, ɲiŋ Saddam maanoo miŋ ka naa teŋ ti, ali be tantantu la, ali ye a loŋ ne muŋ ne mu ɲiŋ. Because feŋ maŋ wo bee saabu niŋ a maŋ ke تقليد الأعمال الكفار. Kaafiroolu niŋ feŋ wo feŋ naata ka i sisifaa. I be i la moto kotoolu kiilaa le naŋ, I la fokajaayoolu, m be a loŋ tubaabu musu keebaalu, tubaabu keebaalu, kaafiroolu ye i sumunaa minnu kaŋ, i ye wolu juruma kafuɲoomaa, i ye ke ali ye naŋ. Ali be kiriŋ baasi le nooma doroŋ. Atolu wolu kay, atolu mu fokajaayi, Afrika, fokajaayi dulaalu mu Afrika ti. Ŋa a kalamuta m be Mauritanie, saŋo meŋ na m be karaŋ na Mauritanie. A meeta wo tumoo, Muawiya wul Taya, wo le mu président ti. I nene naata jee pour i la nuclear weapon ɲiŋ, a la, niŋ i ye a dookuwo ke feŋ meseŋo miŋ ke ɲiŋ bombe ti, feŋ tiɲaariŋo. I lafita pour ka naa saaree Sahara kono. Wo keta fitina baa ti bankoo kaŋ. Moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye i la bankoo kanu. Baawo i te moo soto la miŋ ye a la bankoo koŋ miŋ ye tubaabu karandiŋo sii. Ali si hakketo n ye baake. Ntolu be tubaabu karandiŋolu la waafiroolu kono. Itolu le waafi tubaaboolu. I lafita pour ka naa wo waafi wo bankoo ɲiŋ kono, moolu ke, a keta coocoo ti. Because niŋ wo mee, a be mee miŋ ke la, bii ite ka, jamaa jamaa ite ka bii maslaha le jiibee, bari saama. Niŋ i be fondinkeyaa to, a loŋ ko saama ka naa, keebaayaa ka naa. Saama wo bi naa funti la, a foɲo be a wulindi la, a be kuuraŋo janjaŋ na bankoo kaŋ. Ntolu buka wo bee contrôle, domoroolu ɲiŋ ɲanta ka contrôle. Bari n na haaji maŋ tara jee. Feŋolu ɲanta ka contrôle, bari miŋ be a contrôle, niŋ Alhaji Sarr loŋ, way, karisa, ŋa m buloo duŋ a bulu, 100,000 dii a, a ka soyi do. A ye a dii. A ye kayitoo bula m bulu, a ko i ye a tamba. Niŋ a be moo 100 faa la, haaji be a bulu, nte la wuli 100 dunta m buloo kono. Fo Afrikanoolu maŋ tara wo le ɲaama ba? Alamaa Ala ye m beŋ sawaaboo fo. Alamaa Ala ye m baluu tooɲaa kaŋ. Alamaa n ɲaatiliŋ n na diinoo la. Kaatu diinoo wo le mu solutionoo ti. Wo le be n kanandi la. Diinoo duŋ ye a koyindi n ma le ko n joŋolu le mu kaafiroolu ti. Alamaa Ala ye n tanka n joŋolu ma. Alamaa Ala ye n kundi n na diinoo kuwo to. Niŋ n futata jaŋ to, m be muru la ka alifaalu kontoŋ minnu be maabeeriŋ, aniŋ ka baadiŋolu kontoŋ minnu ye beŋo ɲiŋ kili. N na baadimmaa ɲolu naata jaŋ, Cheikh Kabiru Danfa aniŋ Abu Umair. I felenti i be siiriŋ kooma jaŋ, diina alifaalu le mu i ti, m be i bisimilla i la beŋo ɲiŋ to. هذا وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.